Assalamu alaikum class 10th. In last days we had completed 5 paragraphs of unit number 12. Okay. After completing last 2 paragraphs, first I will listen the previous lesson, then we will move on. Okay, Fatma? Okay. Fatma, start reading paragraph number 6. And speak loudly, please. Page number 142. Certainly, improved technology will assist in more effective management and use of resources, but it cannot produce an unlimited flow of those vital natural resources that are the raw materials for sustained agricultural production. For instance, fertilizers enhance the fertility of eroded soils, but humans cannot make topsoil. Indeed, fertilizers made from finite fossil fuels are presently being used to compensate for eroded topsoil. A productive and sustainable agriculture system depends on maintaining the integrity and of biodiversity. Okay. First, note down its meanings. Certainly means yaqinan. Certainly, yaqinan. Improved, बेहतर. टेक्नोलॉजी को आप एज इट इज ही लिखेंगे, ठीक है. असिस्ट, मदद. असिस्ट, मदद. इफेक्टिव मीन्स मौसर. इफेक्टिव, मौसर. मैनेजमेंट, इंतजाम. मैनेजमेंट, इंतजाम. ओके, नेक्स्ट. अनलिमिटेड, लामहदूद. अनलिमिटेड, लामहदूद. फ्लो मीन्स फरावानी. फ्लो, फरावानी. वाइटल मीन्स अहम. वाइटल, अहम. रॉ मटेरियल्स मीन खाम माल. खाम माल. रॉ मटेरियल्स. मिस खाम से क्या मतलब, मखाम का क्या मतलब होता है? जैसे मतलब कि जब हम, अगर हम एग्जांपल दें, हम सॉल्ट को निकालते हैं माइन में से, ठीक है. जब वो उस हालत में होता है ना, वो यानी कि उसको रिफाइन नहीं किया होता, जिस तरह निकाला गया है उसी सूरत में हो तो वो खाम होता है, ठीक है, रॉ फॉर्म में होता है. फिर क्या होता है, वो सॉल्ट फैक्ट्रीज में आता है, वहां पर उसे रिफाइन करते हैं और फिर वो सही सॉल्ट के फॉर्म में फिर हमें मिलता है, ठीक है. इसको खाम कहते हैं. सस्टेन्ड मीन्स रुकावट का शिकार. सस्टेन्ड, रुकावट का शिकार. ओके. इनहैंस मीन्स बढ़ाना. इनहैंस, बढ़ाना. इरोडेड सॉइल, सॉइल जमीन को कहेंगे हम, यहाँ मिट्टी की बात नहीं कर रहे, जमीन की बात हो रही. इरोडेड मीन ना हमवार. टॉप सॉइल, सतह जमीन के ऊपर का हिस्सा. फाइनाइट मीन्स महदूद. आप यहाँ पर इसको महदूद जराए लिखेंगे. जराए का वर्ड हम ऐड करेंगे बीच में. फ्यूल्स मीन ईंधन. कंपनसेट, वैसे तो तलाफी करना होता है, किसी चीज की कमी को पूरा करना. यहाँ पर हम
زمین کو بہتر بنانے کی بات کریں گے, ٹھیک ہے, بہتر بنانا. نیکسٹ, سسٹینیبل مینس قابل اصلاح, قابل اصلاح. انٹیگریٹی مینس سالمیت, سالمیت. بایو ڈائیورسٹی مینس ماحول میں مختلف اقسام کے جانور, بایو ڈائیورسٹی ماحول میں مختلف اقسام کے جانور. Certainly improved technology will assist in more effective management and use of resources. یقیناً بہتر ٹیکنالوجی, اس کے بعد آپ کریں گے more effective management and use of resources. یقیناً بہتر ٹیکنالوجی زیادہ مؤثر انتظام اور وسائل کے استعمال میں مدد کرے گا, ٹھیک ہے. یعنی ٹیکنالوجی جتنی امپروو ہوتی جائے گی ہم اتنا جو سا ہے ریسورسز کو یوز کرنے کے لیے اور اس کی مینجمنٹ میں ہم بہتر ہو جائیں گے. آئی اگین ریپیٹ دس لائن. یقیناً بہتر ٹیکنالوجی زیادہ مؤثر انتظام اور وسائل کے استعمال میں مدد کرے گا, بٹ اٹ کین ناٹ پروڈیوس این انلمیٹڈ فلو آف دوز وائٹل نیچرل ریسورسز. لیکن یہ ان دوز وائٹل ریسورسز کو کریں گے, لیکن یہ ان اہم قدرتی وسائل کی لامحدود فراوانی کو پیدا نہیں کر سکتا that are the raw materials for sustained agricultural production, جو کہ رکاوٹ کا شکار زرعی پیداوار کے لیے خام مال کی حیثیت رکھتا ہے. Now I repeat this complete line. Certainly improved technology will assist in more effective management and use of resources, but it cannot produce an unlimited flow of those vital resources that are the raw material for sustained agricultural production. یقیناً بہتر ٹیکنالوجی زیادہ مؤثر انتظام اور وسائل کے استعمال میں مدد کرے گا, لیکن یہ ان اہم قدرتی وسائل کی لامحدود فراوانی کو پیدا نہیں کر سکتا جو کہ رکاوٹ کا شکار زرعی پیداوار کے لیے خام مال کی حیثیت رکھتا ہے. فار انسٹنس, مثال کے طور پر, فرٹیلائزرز انہینس دا فرٹیلیٹی آف ایروڈیڈ سوائلز. مثال کے طور پر کھادیں ناہموار زمین کی زرخیزی کو بڑھاتی ہیں. پھر میں ریپیٹ کر دیتی ہوں. مثال کے طور پر کھادیں ناہموار زمین کی زرخیزی کو بڑھاتی ہیں, بٹ ہیومنز کین ناٹ میک ٹاپ سوائل. لیکن انسان سطح زمین کے اوپر کا حصہ نہیں بنا سکتا. Indeed, دراصل fertilizers made from finite fossil fuels are presently being used to compensate for eroded topsoil. دراصل اب آپ یہاں سے کریں گے انڈیڈ کے بعد presently, ٹھیک ہے, اس کے بعد بیکورڈ آپ چلیں گے. دراصل موجودہ دور میں محدود ذرائع سے بنی فوسل ایندھن کی محدود ذرائع سے بنی ہوئی کھادیں, ٹھیک ہے, آپ نے یوں بیکورڈ چلنا ہے. میں پھر ریپیٹ کر دیتی ہوں. دراصل موجودہ دور میں فوسل ایندھن کے محدود ذرائع سے بنی ہوئی کھادیں being used to compensate for eroded topsoil, ناہموار سطح زمین کو بہتر بنانے کے لیے استعمال ہو رہی ہے. I repeat, دراصل موجودہ دور میں فوسل ایندھن کے محدود ذرائع سے بنی ہوئی کھادیں ناہموار سطح زمین کو بہتر بنانے کے لیے استعمال ہو رہی ہیں. A productive and sustainable agricultural system ایک پیداواری
اور قابل اصلاح زرعی نظام depends on maintaining the integrity of biodiversity. ایک پیداواری اور قابل اصلاح زرعی نظام کا انحصار ماحول میں مختلف اقسام کے جانوروں کی سالمیت کو برقرار رکھنے پر ہے. I repeat this line. ایک پیداواری اور قابل اصلاح زرعی نظام کا انحصار ماحول میں مختلف اقسام کے جانوروں کی سالمیت کو برقرار رکھنے پر ہے. Okay, 10th class. Ilsa, Fatma and Harun. If you have any issue, you can ask me. لاسٹ لائن دوبارہ ریپیٹ کر دیں. Okay. A productive, ایک پیداواری and sustainable اور قابل اصلاح agricultural system زرعی نظام depends کا انحصار on maintaining the integrity of biodiversity. اب آپ biodiversity سے بیکورڈ اس کو کریں گے, ٹھیک ہے. ایک پیداواری اور قابل اصلاح زرعی نظام کا انحصار ماحول میں مختلف اقسام کے جانوروں کی سالمیت کو برقرار رکھنے پر ہے. ٹھیک ہے. السا, Elsa, if you have any issue, you can ask me. Harun, Naveed. Okay. No, miss. Okay, Ilsa, now read paragraph number 7. Strategies for the future must be based on the conservation and careful management of land, water, energy, and biological resources needed for food production. Yet none of these measures will be sufficient to ensure adequate food supplies for future generations unless the growth in the human population is simultaneously curtailed. Several studies have confirmed that to maintain a relatively high standard of living throughout the world, the optimum world population should be less than 2 billion. Therefore, from now until an optimum population is achieved, strategies for the conservation of land, water, energy, and biological resources are to be implemented effectively. Maintaining a sound and productive environment all over the world is essential. Okay. First, note down its meanings. Strategies mean حکمت عملیاں یا حکمت عملیوں. ہم ٹرانسلیشن کے اکارڈنگ پھر سے کریں. کنزرویشن مینس بقا. کیئرفل مینس محتاط. مینجمنٹ انتظام. بایولوجیکل حیاتیاتی. نن کوئی بھی, نہیں کے سینس میں آئے گا, ٹھیک ہے, کوئی بھی نہیں. یعنی میئرمنٹ میئرس ہیں اقدامات. سفیشنٹ کافی. انشور یقینی بنانا. ایڈیکویٹ مناسب. انلیس جب تک کہ. انلیس جب تک کہ. گروتھ اضافہ. سائملٹینیسلی مینس ساتھ ساتھ. کرٹیلڈ کم کرنا. اسٹڈیز مطالعات. مطالعات. کنفرمڈ ہے تصدیق کرنا. ریلیٹیولی قدرے. ہائی اعلی. اسٹینڈرڈ معیار.
ऑप्टिमम ज्यादा से ज्यादा, ऑप्टिमम ज्यादा से ज्यादा, पॉपुलेशन, यहाँ शरह आबादी की बात करेंगे, ठीक है, शरह आबादी। इम्प्लीमेंट इस्तेमाल करना, मुअस्सिर तौर पर, इफेक्टिवली, नहीं कह सकें, इसेंशियल, जरूरी। Strategies for the future must be based on the conservation and careful management of land, water, energy, and biological resources needed for food production. ग़ज़ाई पैदावार के लिए मुस्तक़बिल की हिकमत अमलियों की बुनियाद ज़मीन, पानी, तवानाई और हयातियाती वसाइल की बका और मोहतात इंतज़ाम पर है। आई रिपीट दिस लाइन, पहले हम फूड प्रोडक्शन को करेंगे, फिर हम स्ट्रेटजीज ऑफ फॉर द फ्यूचर मस्ट बी बेस्ड ऑन, इसको करेंगे, देन हम सारा वो बाकी जो है वो उसे करेंगे। ग़ज़ाई पैदावार के लिए मुस्तक़बिल की हिकमत अमलियों की बुनियाद ज़मीन, पानी, तवानाई और हयातियाती वसाइल की बका और मोहतात इंतज़ाम पर है। Yet none of these measures will be sufficient to ensure adequate food supplies for future generations. इन इक़दामात में से कोई भी मुस्तक़बिल की नस्लों के लिए मुनासिब ग़ज़ाई फ़राहमी को यकीनी बनाने के लिए काफ़ी नहीं होगा या होंगे। मैं रिपीट कर रही हूँ, इन इक़दामात में से कोई भी मुस्तक़बिल की नस्लों के लिए मुनासिब ग़ज़ाई फ़राहमी को यकीनी बनाने के लिए काफ़ी नहीं होंगे, unless, जब तक कि the growth in the human population is simultaneously curtailed, जब तक कि इंसानी आबादी में इजाफे को साथ साथ कम नहीं किया जाता। I repeat this complete line. Yet none of these measures will be sufficient to ensure adequate food supplies for future generations unless the growth in the human population is simultaneously curtailed. इन इक़दामात में से कोई भी मुस्तक़बिल की नस्लों के लिए मुनासिब ग़ज़ाई फ़राहमी को यकीनी बनाने के लिए काफ़ी नहीं होंगी, जब तक कि इंसानी आबादी में इजाफे को साथ साथ कम नहीं किया जाता। Several studies have confirmed, बहुत से मुतालियात से इस बात की तस्दीक हो चुकी है कि to maintain a relatively high standard of living throughout the world, बहुत से मुतालियात से इस बात की तस्दीक हो चुकी है कि दुनिया भर में कदरे आला मयारे ज़िंदगी को कायम करने के लिए या बरकरार रखने के लिए the optimum world population should be less than 2 billion. दुनिया की आबादी ज़्यादा से ज़्यादा 2 अरब से कम होनी चाहिए। I repeat this line. बहुत से मुतालियात से इस बात की तस्दीक हो चुकी है कि दुनिया भर में कदरे आला मयारे ज़िंदगी या कदरे आला ज़िंदगी के मयार को बरकरार रखने के लिए दुनिया की आबादी ज़्यादा से ज़्यादा 2 अरब से कम होनी चाहिए। Therefore, इसलिए from now, अभी से, until an optimum population is achieved, इसलिए अभी से ज़्यादा शरह आबादी हासिल करने के लिए
Strategies for the conservation of land, water, energy and biological resources are to be implemented effectively. इसलिए अभी से ज़्यादा शरह आबादी हासिल करने के लिए ज़मीन, पानी, तवानाई और हयातियाती वसाइल की बका के लिए हिकमत अमलियों को मौसर तौर पर इस्तेमाल में लाना होगा. I repeat this line. इसलिए अभी से ज़्यादा शरह आबादी हासिल करने के लिए ज़मीन, पानी, तवानाई और हयातियाती वसाइल की बका के लिए हिकमत अमलियों को मौसर तौर पर इस्तेमाल में लाना होगा. Maintaining a sound and productive environment all over is essential. हर तरफ एक मजबूत और पैदावारी माहौल बरकरार रखने की ज़रूरत है या रखना ज़रूरी है. I repeat this line. हर तरफ एक अच्छा या मजबूत और पैदावारी माहौल बरकरार रखना ज़रूरी है. Okay, Ilsa, Fatma and Harun. If you have any issue, you can ask me. Miss. Fatma? पैराग्राफ की सेकंड लाइन दोबारा रिपीट कर दें. Second, कहाँ से? Yet none of? Yet none of से. Okay. Yet none of these measures, इन इक़दामात से कोई भी, will be sufficient, काफ़ी होंगे, to ensure, यकीनी बनाने के लिए, adequate food supplies, मुनासिब ग़ज़ाई फ़राहमी और फ्यूचर जनरेशन्स, मुस्तक़बिल की नस्लों के लिए. यहाँ तक अब मैं करती हूँ. इन इक़दामात में से कोई भी मुस्तक़बिल की नस्लों के लिए मुनासिब ग़ज़ाई फ़राहमी को यकीनी बनाने के लिए काफ़ी नहीं होंगी. यानी इक़दामात जितने भी हम करें वो काफ़ी नहीं होंगे. अनलेस, जब तक के द ग्रोथ इन द ह्यूमन पॉपुलेशन, जब तक के इंसानी आबादी में इजाफा इस साइमल्टेनियसली कर्टेल्ड, साथ साथ कम नहीं किया जाता. अब मैं एट वंस इसको करती हूँ. इन इक़दामात में से कोई भी मुस्तक़बिल की नस्लों के लिए मुनासिब ग़ज़ाई फ़राहमी को यकीनी बनाने के लिए काफ़ी नहीं होंगी, जब तक कि इंसानी आबादी में इजाफे को साथ साथ कम नहीं किया जाता. Understand, Fatma? Yes. Okay. Ilsa, you have any issue? You can ask me. Harun? Okay, I will start listening this chapter from paragraph 1. I hope you have learned it. Okay, Fatma, you start from paragraph number 1. Fatma, can you hear me? The alarming and ancient growth of population is causing serious economic. Incessant growth of population is causing serious economic problems in almost all continents. तकरीबन तमाम बरे आज़मों में आबादी में खतरनाक और मुसलसल बढ़ता हुआ इजाफा संगीन माशरती मसाइल की वजह बन रहा है. माशरती और मुआशी.
معاشی. Yes. Great pressure Next is point. being placed on arable land, water, energy and biological resources. قابل کاشت اراضی، پانی، توانائی اور حیاتیاتی وسائل پر حیاتیاتی وسائل ہاں. حیاتیاتی وسائل پر دباؤ بڑھ رہا ہے. As the world population grows, the food problem will become increasingly severe. اگر دنیا کی آبادی میں اضافہ ہوتا ہے تو غذائی مسئلہ بہت زیادہ شدید ہو جائے گا. As the most vulnerable will be population in developing countries. ترقی پذیر ممالک کی آبادی میں خطرہ زیادہ ہوگا. The per capita availability of food grains has been declining for the past 25 years. 25 سالوں میں فیکس غذائی کمی کی وجہ سے غذائی اجناس کی دستیابی غذائی اجناس کی دستیابی کی کمی ہو رہی ہے. Certainly, with 250,000 people being added to the world population each day, the need for grains and all other food will reach unprecedented levels. یقیناً ہر روز دنیا کی آبادی میں ایک چوتھائی ملین افراد کا اضافہ ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے اجناس اور دوسری اقسام کی غذاؤں اقسام کی غذاؤں کی پیداواری صلاحیت کم ہو رہی ہیں. دوسرے اقسام کی غذاؤں کی طلب ناقابل مثال سطح تک پہنچ جائے گی. ول ریچ ہے نا، اور نیڈ ہو گیا طلب. اوکے نیکسٹ فاطمہ. Below world population and its growth trends are given. Yes. دنیا کی آبادی میں اضافے کے رجحانات درج ذیل ہیں. دنیا کی آبادی اور اس کے اضافے کے رجحانات یا اس میں اضافے کے رجحانات نیچے دیے گئے ہیں. 10,000 years ago 10 million people. 10,000 سال پہلے 1 کروڑ لوگ. By 1850 population was 1 billion. 1850 تک آبادی 1 ارب تھی. 80 more years to reach 2 billion in 1930. مزید 80 سال میں 1930 میں 2 ارب 2 ارب تک پہنچ گئی. 45 years it doubled again 4 billion in 1975. 45 سالوں بعد 45 سالوں کے بعد یہ دوبارہ 2 گنا ہو گئی. یہ دوبارہ 2 گنا ہو گئی. 1975 میں 4 ارب. 12 years to reach 5 billion. 12 سالوں میں 5 کروڑ. 5 کروڑ 5 ارب. $6 billion in 1999.
1999 میں 1999 میں 6 ارب. By the year 2020 there will be 8 billion. 2020 تک 8 ارب ہو جائے گی. Good. Okay. Harun. Harun, you translate paragraph number 2. Harun Naveed. Okay. Open page number 143. Glossary is important. You have to learn all its words meaning. Okay, I will listen to you. Vocabulary A exercise. Give meanings of each word as used in the text. You have to use dictionary and find out its meanings and write it on your book. I will check it when school will open. Make sentences of the following words. It is your homework. Write HW and the date in front of this exercise. Exercise C, complete the following sentences with words beginning with prefix dis or un. Okay. My shoe is dash not tied. You have to use dis or un and make a prefix. Fatma, can you make my shoe is dash? My shoes is untied. My shoe is untied. Good. Harun Naveed, read second statement and make its prefix. Harun Naveed. He left the class. Okay, Fatma, you make. Waqar disagree with Nazish. Disagrees with Nazish. Okay. Next one. Ali is unable to beat me in the video game. Ali is unable to beat me in the video game. Good. Number 4. Wahid disobeys his parents. Wahid disobeys his parents. Okay. Last one. Our teacher says she does not want unfinished homeworks handed in. Okay. Our teacher says she does not want unfinished homeworks handed in. Good. We have done its question answers. So now look at page number 145. Here is a subordinating conjunction. What is subordinating conjunction? They connect two groups of words by making one into subordinating clause. Okay, it joins two group of words and make a single sentence, and it is subordinating clause. They have given you different types of subordinating conjunctions. For time, you will use the given words. For condition, they also have given you cause and effect. They have given you contrast. They are separate. Okay. Now you have to choose the correct one. Choose the appropriate conjunctions. He couldn't go home. He couldn't go home dash. He had no place to go. But for or though. Fatma, can you tell me which one is correct for this blank? He couldn't go home though he had no place to go. Though or I think for is better. For he had no place to go. Okay, read next.
Dash, it was hot, he was wearing a coat. Although it was hot, he was wearing a coat. Okay, although. Number 3. Dash, I have no money, I cannot go for shopping. Since I have no money, I cannot go for shopping. Okay, since I have no money. 4th one. He lost his job. Dash, he was often late. He lost his job because he was often late. Okay, because he was often late. Last one. Dash, I had more time, I would help you. If I had more time, I would help you. If I had more time, I would help you. Okay, next one is adverb clause. What is adverb clause and what is its function? An adverb clause modifies a verb, an adjective, or an adverb in the main clause. Okay, you have done it before. It begins. It begins with the conjunctions. Which conjunctions? Such as after, although, because, it, if, since, when, where. They have given you example. Father called me when he arrived home. When is a conjunction, and the remaining sentence, including when, it is adverb clause. Okay. Now you have to replace each adverb clause by an adverb or adverb phrase. Now first one, I make it for you. I have not been well since I returned from Murray. I have not been well since my return from Murray. You will cut I return and you will write over there my return. I have not been well since my return from Murray. Now Harun Naveed, I again call your name. Replace the second one. Harun Naveed. Unmute your mic and answer me. Second one, I am glad that he has recovered from his illness. Can you replace it or not? Just answer me in yes or no. Okay, Fatma, can you try? When I ask any question from these students, they skip the class. And after some time, they appear again. Okay, Fatma, you try. I have not been well since. I am glad. I am glad that he has recovered from his illness. I am glad at his recovery from illness. From his illness. Okay, good. I am glad at his recovery from his illness. Good. Next one, as soon as I saw the cobra, I ran away. As seeing the cobra, I ran